Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la masana alero, masana apa 27 January 2022. Okondedwa, masana alero, tsiku namba 10, tidzakhalabe tikupitiriza kuphunzira pa mutu omwe uja onena kuti kukhala munthu woyenda ndi Mulungu ndi wochita zolungama nthawi zonse. Masana alero ndi phunziro namba 12 limene lichokera pa Genesis 45, ndime yake yoyamba mpaka na ndime ya namba 11. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, tsono Yosefe sanathenso kuwugwira mtima kuti asalire pamaso pa antchito ake, ndipo anafuwula kuti, aliyense achoke pamaso panga. Motero panalibe wina aliyense pamene Yosefe anadziulula kwa abale wake, ndipo analira mokweza mwakuti Aigupto anamva. Onse a ku nyumba ya Farao anamvanso za zimenezi. Yosefe anati kwa abale wake, ine ndine Yosefe, kodi abambo wanga akanali ndi moyo? Koma abale wake sanathe kumuyankha chifukwa anali ndi mantha kwambiri pamaso pake. Ndipo Yosefe anati kwa abale wake, senderani pafupi nane. Atasendera iye anati, ine ndine m'bale wanu Yosefe amene munamugulitsa ku Igupto. Ndipo tsopano musawawidwe mtima kapena kudzipsera mtima chifukwa choti munandigulitsa ine kuno, popeza Mulungu ananditsogoza ine kuti adzapulumutse miyoyo yanu. Kwa zaka ziwiri tsopano kwakhala kuli njala mdziko muno, ndipo kwa zaka zisanu zikubwerazi anthu sadzalima kapena kukolola. Koma Mulungu ananditsogoza kuti adzakusungeni ndi moyo ndi kuti mudzakhale ndi zidzukulu pa dziko lapansi. Motero si inu amene munanditumiza kuno, koma Mulungu. Iye anandisandutsa kukhala nduna yayikulu ya Farao, ndipo zonse za mnyumba mwake zili m'manja mwangamu. Komanso amene akulamulira dziko lonse la Igupto ndi ine. Tsono fulumirani mubwerere kwa abambo wanga ndi kukawawuza kuti mwana wanu Yosefe akuti, Mulungu anandisandutsa kukhala mbuye wa dziko lonse la Igupto. Ndiye bwerani kuno, musachedwe. Ndipo inu, ana wanu, zidzukulu zanu, pamodzi ndi nkhosa ndi ng'ombe zanu ndi antchito anu amene muli nawo, muzidzakhala mdziko la Goseni pafupi ndi ine. Ine ndidzakupatsani zakudya kumeneko, chifukwa zaka zisanu za njala zikubwera ndithu. Kupanda kutero, inu ndi mabanja wanu pamodzi ndi anthu anu onse mudzasowa chakudya. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, tinafunika titalingalira mozama kunena kuti mmoyowu muzikhala osamalitsa ndi zimene mumachitira ena komanso zimene mumawalankhulira anthu ena. Muzikhala osamalitsa kwambiri ndi khalidwe lanu. Musamangoti zizi zakoma. Mukakhala pamwamba musamatukwane pansi, chifukwa ukagwa umakagwa pansi pomwepo. Ukakhala pamsana pa njovu usamati kunja kulibe mame, popeza mame sakukufikira. Ukatsikapo pamene umadziwa kuti pansi pali chiyani. Mukakhala pabwino, mukaona anthu ena, kasamalitsani khalidwe lanu, kasamalitsani ndi zimene mumayankhulira anthu ena. Dzikoli limatembenuka kuli mawa. Nkutheka anthu ena amene inuyo mukuwayankhulira chipongwe, nkutheka amene mukuwachitira za chipongwe lero, amenewo ali ndi vumbulutso lapaderadera la Mulungu, amenewo ali ndi maloto apaderadera amene Mulungu adawapatsa, amene inuyo simungaletse, sizingatheke, amene inuyo simungayimitse, sizingatheke. Musamangoti uyu ndi munthu, uyu sakuoneka bwino, uyu ali pasi panga. Ali pasi panu lero, koma nkutheka mwina mawa amene mukumunyozayo ndi amene adzakhala bwana wanu. Machitachita anu alerowa mudzalakalaka musadakawachite. Machitachita anu alerowa mudzadzipsera mtima kuti ndikadadziwa sindikadachita. That's why zisadachitike kapena mwangoziyamba kumene, mmati nkuchenjezeni, kasamalitsani ndi zimene mmayankhula. Osamangobwebwetuka pakamwa panu kumanyoza wina aliyense, yeti ena amene ali pasi panu lero lino ndi abwana banu amene aja. Tsiku lawo lifika, mudzapatsa ulemu. Ameni. Okondedwa, mudziwe kuti tsiku lidzabwera ndithu Limene mudzakumana nacho chilungamo cha machitidwe anu maso ndi maso. Zimene mukuchitira anthu enazi zidzakubwererani tsiku lina, kaya zabwino kaya zoyipa. Nkhanza zanu zalerozi idzakhala misonzi yanu ya mawa imeneyi. Kulalata kwanu kwa leroku kudzakhala kupusa kwanu dzuwa la chilungamo likadzaoneka. Chonde khalani ndi khalidwe loopa Mulungu mu zochita zanu. Ameni. Khalani ndi khalidwe labwino. Tsiku likubwera ndithu limene inuyo zimene mukuchita lerozi mudzakumana nazo pamawa. Choonadi cha machitidwe anu kuti mukulakwa mudzakumana nacho ndithu tsiku lina maso ndi maso, simudzachithawa ndipo sizidzalephereka. Nkhanza mukuchitira anthu enazi leroli mudzalira nazo misonzi izi kuti ndikadadziwa sindikadamuchitira choyipa ameneyi, ndithandizika bwanji mnyengo yotere? Nthawi imeneyo ali pasi panga, iye alibe mphamvu, ndidamuchitira chipongwe amene, ndidamusautsa amene, ndidamusowetsa mtendere amene. Lero lino ulamuliro uli mdzanja lake, nditani kodi? Kulalata kwanu kwa leroku kudzakuonetsani kuti ndinu munthu wopusa pamawa. Mudzafuna kubweza mawu amene mudayankhula kale, koma sadzatheka kubwerera. Ndi chifukwa chake ndikukulangizani masana alero kuti mukhale munthu osamalitsa. Kusamala kwabwino ndi chani? Kuyenda ndi Mulungu nthawi zonse ndi kuchita zolungama pamaso pake. Kumeneku ndiye kusamala. Khalidwe labwino limene munthu anafunika adzikhala ndiye khalidwe loopa Mulungu, khalidwe loyenda ndi Mulungu ndi kumachita zolungama kwa wina aliyense nthawi zonse, khalidwe lolemekeza kumwamba, khalidwe limene lionetsera kuti mumamudziwa Ambuye ndipo mumamuopa ndipo mumakondwera kukhala pansi pa ulamuliro wake. Ameni. Mawu amene tawerengawa, Yosefe atatha kuwayesa azibale wake ndi njira zingapo, idafika nthawi yakuti adziulule kwa abale wake. Adalira misonzi Yosefe ataona kuti abale wake akumugwadira, akumpatsa ulemu, koma sakumudziwa kuti ndi Yosefe yayi. Adadzimvera chisoni, mmati mungatani inu abale wanga, mudangondizunza pachabe. Mukadati mwamva maloto aja nkundilimbikitsa, sindikadafika pa mtundu uwu, sindafika pa mzati umenewu womafika mpaka pomayesana kuti tionekaye kuti kodi mudasintha kapena. Chifukwa ndimati ndikambe nanu abale wanga, musamangokhulupirirapo wina aliyense yayi, ayi, ayi ndithu. Musamangopereka mtima wanu kwa aliyense, mudzikhala kuti mwakhutitsidwa. Pamene Yosefe amafuna kuyambanso ubale ndi abale wake amene padzana adamuchita chipongwe, sadangofuna kungodziperekamo ayi. Ndimati ndinene, alipo anthu ena pano amene adanamiza wena kuti ayi, ineyo ndasinthika mtima, bwanji banja tibwereranenso, ayi bwanji pa ntchito palembensoni, ndikuoneka ngati ndasintha ineyo. Anthu innocently adadziperekanso kuti akuti wasintha, akuti aleka, koma panopa ndewesi akudzifunsa kuti ndikadadziwa mwina sinkadamuvomeranso mkulu amene, ndikadadziwa sinkadamulembanso ntchito amene, ndikadadziwa sinkadampatsanso ntchito. Panopa ndiye waononga zambiri zochitika. Musamangodzipereka kwa munthu amene ali kathyali, mufufuze, kodi moyo wakedi udasinthika? Kodi machitachita ake adaphunzirapo kanthu padzana paja? Chifukwa ndimati ndikambe nanu, mawu oyankhulidwa si nthawi zonse amapanga reflect chimene chili mu mtima munthu ayi. Alipo ena ndi akathyali abale wanga, amayankhula bwino kwambiri zinthu, akamayankhula ngangelo, koma ndi akathyali, anthu oyipa, mambala, fiti zenizeni zimene zikuzunza miyoyo ya anthu ena. Yosefe sadangoudziulula msanga, adafuna atapeza kodi panopa amakhala bwanji, poti akukhalabe ndi mng'ono wanga Benjamin, akukhala bwanji moyo wawo? Kodi ubale amaupanga value? Kodi umodzi amaupanga value? Kodi adaphunzirapo kanthu pa zija adandichitira ine? Atawaona kuti ayi ndithu akupangana defend, sakufanikiranso zakale zija, adadziulula Yosefe. Koma kuti pakudziulula pake Yosefe akulira misonzi, mudachitiranji abale wanga? Andikulira kumene Yosefe amalira kukupanga reflect zinthu zingapo. Number 1, akumva chisoni kuti makosanawa adafuna kulimbana ndi Ambuye omwe asadatheke. Maganizo awo akuti akhoza kusintha chimene Mulungu adanena zidakanika. Yosefe ndi olamula basi. Chidamukhudza mumtima. Chachiwiri, adamuchitira choyipa, anali ndi mphamvu tsopano yakuti akhoza kubwezera, anali ndi mphamvu yoti akhoza kuwazunza mmene angathere. After all, sakumudziwanso kuti ndi Yosefe. Unali mwayi waukulu woti awabandulire amenewa, awakhaulitsire amenewa. Andi iwo bweza akungoti munthu wina wake wankhanza ku Igupto adalikira chopweteka ichi, osamudziwa kuti ndi m'bale wawo ayi. Adalira misonzi kuwakhululukira ndi kuwauza mawu akuluakulu, ineyo ndine m'bale wanu Yosefe. I Yosefe ke uti uja tidamuyika mudzenje, lero ndi abwana. Uja tidamumenya, lero ndi abwana. Uja tidamugulitsa, lero ndi abwana. Kuti ndineyo ndili ndi moyo, ndine bwana wakuno, ndine m'bale wanu Yosefe. Mawu amene, wokondedwa, sudali uthenga wabwino kwa abale wake ayi. Chifukwa chiyani? Udawakumbutsa zonse adakhala akumuchitira, ndiye mumtima mwawo munadzadza mantha kuti ndiye kuti nthawi yakwana yazija tidamuchitira kuti nayenso atibwezere motero. Adakati adakhala naye bwinobwino Yosefe, mawu akuti ndine Yosefe m'bale wanu adafuna kuti akhale mawu abwino, kuti ha, zikomo, ndiye kuti kugula tirigu kuja kwaphweka, m'bale wathu Yosefe ndiye wolamulira, ife tayiphula, taboleza, zayenda. Koma sudali uthenga wabwino ayi. Chifukwa chiyani? Akukumana ndi nyengo imene adayitaya kalekale. Akukumana ndi nyengo ija Yosefe ali ndi zaka 17, pamene adamuzunza, pamene adamuyankhula mwamwano, pamene adamupondereza. Tsopano Yosefe ndolamulira, ndi akuwauza mawu, ine ndine Yosefe m'bale wanu, senderani pafupi. Okondedwa, akondedwa, adachita mantha akulu, adachita mantha akulu. Ndimati ndikulangizeni masana alero, mukamakhala molakwika ndi wanthu nkumachita chipongwe, kuwazindikira ali pena kudza kuopsani, chifukwa mudzakumbukira zimene mukuchitazi. Mwano mukuugeya lero mudzaukumbuka, ndipo mudzalakalaka kuti ndikadadziwa sibwezi ntachita zimene zija. Nkwabwino kuyenda ndi Ambuye ndi kuchita zolungama nthawi zonse. Wena amene mumaona ngati oponda pake, nkutheka lero lino akhala kutsogolo kwanu. Dziko litumperete akati about 10 omalizira ndi amakhala kutsogolo, kumazindikira za chimenechi. Atadziulula Yosefe, ndine m'bale wanu, sichidakomere, chidapatsa mantha, adapwetekedwa mu mtima. Andi Yosefe akuwauza, senderani pafupi, ine ndine Yosefe, bambo wanga ali bwanji? Bambo wanga ali bwanji? Musapweteke mtima, musadzipsere mtima nokha, sindinu mudantumiza kuno koma ndi Ambuye. Tamvetserani, ndiye kuti kuulula kwake Yosefe kuti ndine m'bale wanu kudawapatsa mantha choyambirira. Adachita mantha chifukwa chiyani? Ndi olakwa anthuwa, adamchitadi chipongwe anthuwa, adamuzunza anthuwa, ndipo adafune kuti abwezeredwe malingana nkuchita kwawo kwa zinthu. Koma Yosefe akuonetsa kuti sindili choncho. Namba 2, choyipa chimene abale wake wa adachita, ataona kuti hi, lero a Yosefe aja ndi otsogolera dziko, chidapanga kuti adzipweteke mu mtima, amve kupweteka, sha, tidalakwa. Mukudziwa chani? Alipo ena ake adalakwa, malo moti angopepesa zinthu ziyambe kuyenda, ali busy kudzizunza nkudzipsera mtima. Ilinso si yankho, ukuso nkupanda zero. Abale ake a Yosefe adadzipsera mtima, kuyamba kudzikwenya okhaokha, sha, ndachitiranji zimene zidachitika kale, simungabweze yani, zili ngati madzi akatayika salolekanso. Ni Yosefe akuwaletsa, musapweteke mtima wanu, musadzipserenso mtima nokha ayi. Kumvetsa kwanga kwa izi tsopano nkuonena kuti ngakhale inu mudandichita nkhanza ndi kundigulitsa, ndapeza idali njira ya Mulungu yondikwezera kutsogolo, moti ndidabwera kuno kuti ndidzapulumutsa miyoyo yanu. Ndi Ambuye amene adanditsogoza. Ngakhale Yosefe amayankhula mawu amenewo, koma mwa abale wake munali ukali waukulu, tidalakwa. Ndichifukwa ndinena mawu, mukulalata lero lino, mukunyoza lero lino, simukusamala zawena lero lino, simukudziwanso kuti mawa lidzabala chiyani. Chipongwe mukuwachita anthuchi, mawa otsogola adzakhala iwowo, mudzamva bwanji? Nanunso tu mukalamba mudzafuna wena akuthandizireni. Nanunso tu mukupita komweko mudzafuna wena akuthandizireni. Okondedwa, ndimati ndikuchenjezeni, nthawi ikakhala yako munthu Ukakhala kuti iweyo ndi amene uli ndi ulamuliro ndi kuthandiza pena mpena, kapena iweyo ndi ameneno ukhoza kuchititsa kena kake kachitike, ndimati ndikudandaulireni masana alero, muzisamalitsa ndi kukhala bwino ndi wanthu, chifukwa kudzera mchimenechi zidzakupangitsani kukhala munthu wabwino kutsogolo kapena munthu woyipa. Kudzera mchimenechi wanthu adzakulemekezani kapena adzakunyozani pamawa. Kudzera mchimenechi mudzakondwera kapena mudzadzipsera mtima ndi kuchita mantha pamawa. Khala nosamalitsa. Adakati kuti azibale wake a Yosefe amakhala naye bwinobwino Yosefe ndipo zimayenda bwinobwino, mu nthawi yotereyi bwezi ili nthawi yakuti anjoye, asangalale, popeza amva uthenga wabwino kuti Yosefe m'bale wawo ndi wolamulira. Koma chifukwa chonena kuti adamuchita chipongwe padzana, adamupsera mtima namuchita zoyipa padzana, uthenga ndi kuti Yosefeyu ngolamulira udawaopsa ndi kuwapatsa mantha. Ena mukuwazunzawa mudzachita nawo mantha kuti bwafikire, mudzadzibisa inu kuti mudziulule kuti mumawadziwa chifukwa chakulinga padzana. Andi mwatsokanso iwowo ndi amene amakuzindikirani msanga. Mwatsokanso ofunika kuthandiza moyo wanu adzakhala iwowo. Mudzachita manyazi kwambiri zedi. Ndichifukwa kupewa ndi kwabwino. Ndichifukwa ndikukuphunzitsani kuti muyende ndi Mulungu ndi kukhala naye nthawi zonse. Mudzichita zolungama nthawi zonse, zimathandiza. Adakati awo achita zolungama, bwezi moyo wawo uli moyo wabwino, bwezi akukondwera, bwezi zili zopambana. Koma chifukwa cha chimtima cha nkhwidzi chosafuna kuti wena zayendere, chomalimbana ndi moyo wa anzawo, atayiwala kuti kuli mawa. Yosefe atadziulula adadzipsera mtima ndipo adapwetekedwa mtima kwambiri. Uthenga wa lero ukukupewetsani kuti nanunso mungadzadzipweteke mtima. Khalani ndi ubale ndi wanthu, avomerezeni anzanu kuti ali choncho. Simunyenyekanso mukavomereza ndi kuwapanga sapoti ayi. Mukupewa minyozo ya mawa ndipo mukusamala kutsogolo. Ndimati ndikambe nanu, mukamakhala moyo uno mudzisamalanso kutsogolo. Maubale amene timapangawa nkutheka ana wathu, abale wathu adzapindula nazo zimenezi. M'bale wina adandiuzapo ine, amene bambo wake adatisiya, koma adandiuza mawu kunena kuti, abusa, chuma china abale wathu adakwanitsa kutenga, koma chuma chimene sadathe kutenga abale wathu ndi maubale amene abambo wathu adasiya. Maubale amenewo adapangitsa kuti ife tipite patsogolo. Maubale amenewo adapangitsa kuti ife tiphunzire sukulu. Maubale amene adapangitsa kuti ife tione zabwino zambiri zimene adatipatsa. Ndimene ndikambena nokondedwa, mukamachita zinthu muziona koso kutsogolo. Mukamangochita zinthu kuti ili ndi zalero lokha, mudzavutika ndipo palibe kena kalikonse kamene kadzakupindulirani. Moyo wanu ukhazikike pakuyang'ananso kutsogolo. Abale wake a Yosefe sadaganize, sadasamale zakutsogolo. Mwa ichi kudziulula kwa Yosefe kunali chipweteko. Yosefe okondedwa adakwezedwa, Yosefe ali patali, Yosefe alolamulira, Yosefe ali abwana. Sakanachitiranso mwina, nyengo idawapanikiza. Ameni. Okondedwa, chachitatu, Yosefe akuwapatsa ntchito yayikulu kwambiri zedi komanso yowawa. Akuti mubwerere mukawawuza abambo wanga kuti mwana wanu Yosefe ali ndi moyo ndipo ndi amene ali nduna yayikulu ku Igupto, ndipo inuyo bambo wanga, nyama zanu, ana wanu, antchito wanu, mubwere, ndidzakupatsani pokhala, muzidzadya, chifukwa kunjaku njala ikadapitirira kwa zaka 5. Mukawawuza bambo wanga ine ndili moyo ndipo ndilipo. Okondedwa, bodza limene adanama mu zaka zingapo zapitazo zonena kuti Yosefe wadyedwa, akukakumana nawonso apapa akapange reverse zimene adalakwitsa padzana. Ameni. Mabodza onse mudanamawo atu sadatha, adakalipo. Tsiku likubwera mudzakumana nawo. Anthu adzadziwa kuti mumanama, anthu adzadziwa kuti inuyo mumangowapusitsa. Tsiku lina mudzakumana nazo ndipo odzapanga reverse sadzakhalanso wina ayi, mudzakhala inu, ndipo kudzadziwika kuti ndinu munthu wopusa, ndinu munthu wachinyengo, ndinu munthu wabodza. Zidzadziwika. Yosefe akuwatuma, pitani mukawawuze bambo wanga ndili bwino, ndi moyo, ndine wamphamvu, ndine wolamulira. Funso langa, akamba bwanji? Akatani? Adawaona bambo wawo akulira, adawaona bambo wawo akusautsidwa, atawanamiza kuti Yosefe wadyedwa ndi chimbalangondo. Tsopano aukapanga reverse wokhawokha. Okondedwa, idali nyengo yopweteka. Tikadadziwa sibwezi titanama. Taonani, bambo wathu akatidziwa kuti ifeyo ndife anthu oyipa kwambiri zedi, akanene kuti chani? Ababa, pepani, mukumbuka paja mzaka zapitazo tidanena kuti Yosefe wadyedwa? Timati tinene pano sizoona, tidamugulitsa ife. Chifukwa akakana mwa mtundu wina uliwonse, Yosefe akafotokozera bambo wake chimene chidachitika. Ndiye kuti anafunika akanene wokha chilungamo kumeneku, ndiye kulapa kwenikweni. Anthu adakanena kuti hayi, basi, ifeyo sitibwerako kunoku, ikati ikapha ni njala ka. Ndipo Yosefe akunena mawu kuti ngati mukusimubweratu, ndiye kuti no inuyo mukafa ni njala, chifukwa njala ayi ikadapitirira kwa zaka 5 zikubwerazo. Adali opanikizika. Yosefe ngolamulira, adali opanikizika, njala iliko kudziko kuno. Mwayi umene Yosefe adawapatsa kuti mubwere ndipo mudzakhala ku Goseni umalira kuti akalape kwa abambo wawo, akapange reverse bodza limene adanama kalekale. Mwayi umene umalira kuti iwowo adzichepetse, avomere kutsatira mawu ena aliwonse amene Yosefe awauze, avomereza Yosefe ndi olamulira, ndi amene atisunge. Tsopano kukwaniritsidwa kwa maloto kuja. Imati ndikuzina, m'bale wanga, zilipo zina moyo wanu zimene sizingakonzeke kufika na inuyo mutalapa moona mtima, mutazikonza nokha, munene mawu, "Ndidalakwitsa ndine," munene mawu, "Sindidzachitanso," ndipo muyambe kutsatira zimene mawu a Mulungu akunena moona mtima. Pamenepo pamene mukhoza kupeza mpumulo. Awa adakakana kusakanena kwa abambo awo nkukalapa, adakakana kubwera ku Goseni, akadafa ndi njala. Alipo anthu ambiri ndikuyankhula pano akuzunzika, kudzivuta, adakali kumudzi chifukwa chokana kupepesa. Mupusa achimwene, kapepeseni, zikutha. Mudachita ndinu, mudalakwa ndinu, simudakhoze mama chemwa, simudakhoze, ndinu amene mudaononga zinthu. Chonde musakulenso mtima. Mukakula mtima mupitabe kuvutika. Lapani, pepesani, ziyenda. Nchimodzi pa nkhani ya za Ambuye zimene zizi. Kwa wonse amene amakulabe mtima ali mu uchimo sakhululukidwa, koma okhawo amene akhoza kuvomera tchimo lawo ndi kulilapa ndi amene Mulungu amawalandira. Uthenga wa lero kuthandizeni pukuchita zinthu zanu mosamala, pakudziwa kuti chaona mzako chapita, mawa chili pa iwe, pakudziwa kuti chimene chati chubwi m'madzi ndikuchita kapakapa sichidawoloke, dikira kaye chikawoloka pamene udziti ndadala. Koma chati chubwi mbale chikhoza kubwereka, usafulumire kuyikamo phazi, ukhoza kulumidwa. Abene ndikuthandizana, abale wanga, dziwani kuli mawa, dziwani dziko lino lozungulira. Izi muchita lero anthu, mawa wena akhoza chitanso inunso. Khalani osamala. Okondedwa abale aka Yosefe adapusatu wambawamba, adapita kukalapa kwa abambo wawo, kukaonjezera ukali kwa abambo wawo. Mopusa ndithu adabwera kukakhala ku Goseni. Adakachita chiyani popeza analibenso kuthekera kwina kulikonse? Yosefe wakhalabe olamulira. Akadakhala naye bwino sakadapwerekedwa mtima, sakadadutsa mosemu ayi. Akudutsa mosemu chifukwa cha mtima wawo woyipa ndi wankhanza. Musakhale inu otero, abale wanga. Ngati nkutheka, monga mukhoza, khalani ndi mtendere ndi anthu onse. Ambuye akudalitseni kwambiri zedi pamene mulingalira mozama za mawu amene masana lero. Amene.